Acha, je miya je patimung patimani je Pranajit Namasudroni je langma arimani, aboni bahai tabuk sak norokni thani o phai sokpaijak. Tamo khe bo pati khana? Omo kaisa political issue hinwi chwng romwi naharwi mano. Miya o hor 9ta ni jora o bo bazar ni nogo kiphilwi tongphuru o bono gari buwi, gari o togwi, tokhrubwi, gari sukrubwi khibika. Aboni yagulo bono spot death khlaika. Spot death khlaimani bisingo bono Kamalpur hospital o fire service ni bisingtwi twlangkha. Twlangmani yagulo borok kwthwino spot death no borok saline riwi tonikha. Aboni yagulo borok Kulai hospital o refer rohorkha. Chwng horni bisingono chini joto Tipra Mothani warriors rok chwng phaiwi oro chini block president tongo, chini high level committee ni chairman chini Kumar Halam sir, block president chini Tushar Kanti Debbarma, tai amotwi khlaino YTF ni chwrai rok jotono phailaiwi chwng oro tini miya o hor 1ta o somoyo chwng oro Kulai hospital o sokpaikha. Aboni yagulo chwng, chwngno kwthwi rok phunukjakya wngwi tongkha prothomoto. Chwng kisa kutung wnglaimani bisingtwi chini kwthwino chwng chini mothani hoite, chini Tipra Mothani torof hoite chini supporter hisabe chwng nainani nango hwnwi chwng police rok bai prosason rok bai kok samani yagulo chwngno tala khulugwi rijakkha, chwng naikha, tala khulugwi naiwi yakunwi chwng chini kwthwino chwng thik chwng siddhanto riwi mankha je chini borokno abo hwnwi chwng nawi mankha. Aboni yagulo chwng bini bihik bwsa tongmani borokno hospital ni twlangwi Kamalpur PS o twlangwi chwng FIR jari khaikha. Aboni yagulo o bini nok nukhungni bini buphayung, bini bwsajwk tei bini bihik borokno nogo twlangwi chwng phung aichuk 4:30ta rogo puchokha. Aboni yagulo chwng 5:30ta ni bisingo borokno gonta kaisa borok bai chwng o jaga tongsmaikha. Chini je chwng je thangnai rok, aboni yagulo chwng jani jani nogo thangwi kisa fresh wngwi chwng kaisa haino hai tabuk Kulai hospital o sokpaijak. Tai tabuk postmortem paikha, chwng gari naisingwi tongo. Paimani yagulo chwng kwthwini uklogo khlaiwi chini prosason rokbo chwngno loge rinai. Chwng bike tai garini bisingtwi khlaiwi chwng mouno misil khlaiwi chwng thanglainai. Kwchang kwchang khlaino thangwi Kamalpur twi khlaiwi chwng Morasora twi khlaiwi bini nogo chwng sogoinai. Acha, tausa jotwi khe kuno je bunai eba bono je butharnai, aborokno kebo identify khlai di mankha? Identify chwng miya horono khaikha, chwng police o FIR khaikha, chwng bumung saglak tabuk, emonki prosason char jonano greptar khaikha. Emne a patimung bai kwrwngjak koi jona rok tongna? Patimung bai kwrwngjak chwng kagojo potro mankha, tabuk phungo bo chwng teisa mankha, miya horo soi sat jonani mankha, tabuk tai 15 jonani mankha. Chwng tabuk bo abo rohorwi mansukya kho, chwng kwthwi paimani yagulo chwng abono twi chwng chaitok lainai, bomotwi khlai borokni bumungrokno chwng o jaga riwi mannai. Dead body bo tabuk buphuru norokno yapharwi rijaknai? Dead body tabukno chwngno yapharnai, chini gari phai tongo, kwthwi gari, o gari phaimani yagulono chwngno dead body yaphar rijaknai. Hambai. Prosenjit Namasudroni mang kwthwi nogo sokpaio, eba khe o butharnai rok eba khe kok sirijaknai borok busu jotwi arrest wngkha eba khe police rokni bwkhaktwi busu saimano. Hakhamani bisingtwi phano tamni bagwi hwnba chwng tini nugwi mankha, miyani simino chwng belai pailai ang laijak. Chini wanjwi ni bisingo chini o 46 Bidhan Sabha o first chini Tipra Mothani bana rom phainai chini Pranajit Namasudra, belai kheno kha khamo. Bono tini ma harika, tamni bagwi hwnba joto thansani dige naharwi tini TCF hinwi bo khoroksa, TCF ni bo member hinwi bono chongjak. Phiyaba chwng tini bono kumajak. Belai kheno kha khamo. Omo hai khaino bo khoroksani bupha, khoroksani bwsai wngwi tini kumajak. Hai phano chwng mungsa phano khlai manya. Emonki bono chwng tini sonman rinani porjonto chini khomota kwrwi. Chwng Erarparni simi Kamalpur obdi thangwi chwng Morasora twi khai bono sonman khlaiwi chwng riwi lama botok khailainani siring siring khlai hinwi chwng thanglainani nailaikha. Phiyaba chwngno Erarparo proshasonni bisingtwi khlaiwi, Election Commission ni bisingtwi khlaiwi, DM ni bisingtwi khlaiwi chwngno atok khlaijakha. Atok khlaimani bagwi chwng tini thangwi malailiya. Chini bwrwi rok belai kheno usrup laikha thangnani bagwi, hai phano lama rijakliya. sago bo dukho manjakha, chini bwrwi rok prai 15-20 jona sago dukho manjak baikha. Aboni bagwino chwng tini chini justice chwng manya kunu khetre phano. Tini proman khlai rikha, sabo sampradayik, sabo sampradayik ya, tini proman khlai rikha je Pranojit Nomosudro hwnwi khoroksa chini borom gwnang takhuk, bo chwng bai tini Tipra Motha o join khlaiwi samung khlaimani yagulo bo tini sampradayik hwnwi tini bono bwtharwi mankha borokni wanjwi bosongni, borokni BJP ni RSS dol rok bono tini bwtharkha hwnwi chwng oro proman mankha. Chwng taibo bwkha kha nango, borok chwngno sawi tongo je chwng prosason rok chwng arrest khaikha hwnwi, phiyaba chwng tabukbo keboni mukhang nukya kho. Norok reporter rokno bo ang koinani muchungo, norok thangwi nugwi de manno, norok thangwi jasai khlai de manno. Tini Pranojit Nomosudrono je bwtharnaino je borok arrest khaikha hwnwi borok je bumung sawi tongo, borok mitha kok sawi tongo, mitha kokni jobab chwng naio, chwng khwna wngya khai sonini bisingo chwng SDM office o bo chwng haino hai chwng thangwi yakonai chwng o jaga memorandum joma rilainai, boni bono chwng harimani aboni bini je bono bwtharnai. Boni busu twi. Bubagra ni kok baino chwng Bubagrani warriors, Bubagrani kok khnamani bagwino chwng miya bo kuno violence chwng khlai lailiya. Chwng miya horo bo hopung chwng muktwi kwrwi chwng a kwthwino twlangwi hospital o thango. Kwthwi khoroksano Kamalpur hospital o spot death khlaimani yagulo Kulai hospital o borok refer rohorkha. Chwng tai tamo saiman sinani nai, tai tamo saimanani tongsi norok media rok, norok norokni khobor rokno thik moto prochar khlai baidi. Aswkno hambai.